Ruma bai Suma no jatoni Kisa Lukurok khairok jagoi Kisa Chuba bai dita Khapuni takhok tai Bwkhak chong koyekdin sikang social media o je viral wngmani tipara sarok bo Bahai ke tong tabuk pointono borokni facility maya hapangni bisingtui kun sepsap maya belekino duku biriman sanani kok kalai angkana mokolni mukti yori phayo kha Bwkhak khakamai phayo tabuk pointono o Bahai ke ma tongbai kho obangka jongpui bolok bai khe khobjak thelakung amchai 3 number colony hinjago o kami wono tongjajawo chini tipra sarok nukung khawoi chalai nanglai joton samung humung tanglai tongjajaw go o dukhuni kokrok no phunuknani bagai jeng tini ground report khlainani bagai nok bar news mangpling ni Bwkhak tui jeng ma phelekya bobo hai brok ni problem jengjal klai tongkha jeng truk nalainai brok ni nukungni kokrok no omo bolongni biring Bwthai bolongni biring Bwthai bolongni biring Bwthai obono tam khainang obono ang khoroksa painai tongo bono ang phalai rohoi sao obono phalasi nang rohoi sao phalai roho bono bolongni Bwthai no se mane bolongni biring Bwthai no ga tai kono keji busuro keji kathang ke 20 taka kathang ke 20 taka Kethui tabo kethini lang saimia kathang se to kethuing snai bile tabo omo to o tlang mane bara na hain kisem se haino magrang nai kani phrani ton khasa omo bu phaljang nai bule na omo na phanya na phai ablang sai Maliya o Kisa ro boro phrani logo ti sai ton emne keji bo 20 taka keji o kathang ka 20 taka kethiba busku saimia ta keneng obo rok phalisi sai ma tong haino bule na obrong phali sai tong nini nukhungo to nini busarok hamia hne khanawo hari sung Kisa nailai no basadi truk khlai obrok da obrok khorok nei hasina bini bumung khetamo bini bumung khai ko Ruma ke bini ke bini bumung ko Suma bini umur busarok na bini umong Kalai bai ke prai 14 bosor kai tong ha bini ke bini egin 14 bosor egin 14 bosor na tamo bobo hayeng mani borok engkha age 2 bosor puro ke kaham lo 2 bosor age ase puro kaham lo o je asoi mado chime ke jeleng mani borok tai sichalia Kisa mang ko Kisa wa hai lengo jibit langai prai mas kasati tole ka apul ka lenglia ai ne tubui singara bor suti sal ka rakri ba suti lawai tu pheka apul ko abul the ka tai lenglia bor kok Maliya Bwkhak li thang ka bor kok Maliya thangka tau lasina bsilia kirna bsilia om sukumor ngai thangka tak borok 14 15 bosor ngai thangka borokni kuno hapangni bisingtui sorkarni bisingtui kuno borok kaisa facility chuba mungma de mangkha chuba mung basa tabo sorkar nai to hono tabo niji certificate ro tikhlai di jago tikhlai ne bagai sing byabstha kai to abo tikhlai sa se abo tikhlai ka mana maya tubu byabstha khai tong haita sorkar obo haitana nini Bwkhak khoro busuk tong ani basa ko selama sa beli o aphira sung okra masa kaisa khorok broi borok kha phersina borok kha pher keneng lukorong no nang tabuk tang ko kusanai borokni bising lukurok ba sama borok lo ba sama khaine musung basa daranai tam bom di khaine abo ang sili ata kok deman bo kok maya nang kok deman kok deman nang lema deman kok deman nang ke bin tam kle ang bin pi nang mang da nai ma tong ang to naya buma bu phasong nai tong ke buma phasong yang ko tol thangke wa chu mana chpai ta obo hatena nin bum tama ani bumung sambalok sim kolai khapni takhok tai Bwkhak chong
Obo hanyo mangpli kasai phaikia 3 number colony wo jompui bolok bai khe khobjak Ruma bai Suma Kalai borokni obosta bobo haing tongkha borokni obosta bobo haing tongkha Lukurok norok phaiei naiphedi borokni nukhungo phaiei norok chubanan khlaidi baksa baksa sabaya nongbaya tongna tongbaya tongthok AC room rogo AC gari rogo kawoi tongthok tongna tongbaya chana chabaya angi tongbayo borokno bekreng dulsani dam phono ruphaikia hangke borokni kanmung chumung ungthung tamung nungmung thung chajaknai rok bebakno upokar wngnai tai norokni hamkrai wngnai borokni nukhung rok nainai di borokni nukhung rok nainai di kono hapangni bisingtui kono sepsap maya kono mungsapono borokno facility rwjakya hingke nok tabuk pontano obo haike ma tongo tam khlai chai tongka ka norok samung bule tam tam khai nung samung ma sung ma haino buina thaisingo bolongni bwthai rok phalisi ma chau hnoi chawung tai tam abo kri abo kosoka ka ba buina hajra majra khlai ma sanai haikro sai ma tongta hajra khangai raba rok le tor to raba haino ko 40 bufa 40 bufa o sunglo ani bobo biango iko nokhlan obo na haila yang phunung pela 40 bufang na ro obo no nungo 40 bufang no rawoi ayango tonguna orle lebu sirok ma nung salo salo lepsa se salo lepsa semano salo lepsa semano lukurok nanya di ikorono borok oro borno rawlai salo lepsa semanpho ke salo lepsa ni dam busung tongka norong ni hisab khainai di nukhung no ba ke da palai man tai bolong halong ni mukhiting thakiting no phalei hati utlangai mairum maikha mukhiting rok sai tongja jau tei borok bata de mankha bata de maya abobang bono sung nung bata rok de mankha ang basa maya ko maya busuk umur kakha ani antoto 50 bas rokai tongka 50 mana ni itu gana on thang tongka motamuti 50 bas rokai tongta apato riding choli tongta 5 bosor ni logi le to ani logi tongo bo bung tamo sampali koloi bini umur ke busur bini obo 32 bosor kakra 32 na belekin wana masingcha obo haino sini mangplik bokni nok nukhung rok no nainani kalai kya hangke obo haino जों मांप्लिकनि बिसिंतैनो जों थांलायनाय बं नगद दासिदि दो तुरुक हारि बर' ton नायलायगोननाय जों बरक न अर' नगद लांदि अर' वो हंके अर' ओ सिकल लमैला थानि ताम बबो अर' नों ताम खायो सिकल बाय o sikol hakai ani basal siaba samus puroi borok samus puroi borok salari kakai matono saloke sikol digrari matono sabana bo sumada ruma omo ko suma no kai matono o sikol bai khai maton bono ri ro kanja gya rok sunu phayo sung to phai puro ri bo kanya khlugo haja ri kare re khaka logolin khulogiro kana be silia sumla be silia borok o khima be sia ni sar kha borok masanai oro khe sumano khamani oro kha sumana khau khabungni takhok tai bukhok chong orono bini busajuk suma koloino khawoi ko lachina chiliya kirna chiliya sakni ri no thamuk na runglia ni bagai siklang phaimani jora tabuk borok go tabuk lachina rungya kirna siani bagai phataro nokhor dihnai oba haikeno samung supro hnai bufa bono chikol bai digra riton mani mangpli go blacken wana ma singcha ngka hadi yang tai sung phunuk laino ngko o nok khno agi tongmani da nok o nok ka agi tongmani nok no agi tongmani omo ka agi babu takmani nok ta babu takmani nok bo oro tongkha o agi polot phal jaga phalei duan kisa ka duan le kama khaka bobo chole le ka thai thaka obo hachona Hari babu. Hari ini nok bising tai kaisa nailai tam bobo hero. Turuk khlai. Go black and one masing cha sorkani tei kono facility maya. Obo hanya sing tini ground di phoni bising tei borok ni nok nukung bobo haike choli tong.
Kisa ang camera no sanai light kisa ready ajagani light tongo ingka light sare asa nuglak phari truk truk bongni nukhungo sing nailaiनो tambo bahai obosta choli tong belekhin nok andro gundra oro angkha chung pherang current no krida current no krida current thangjak na iko hairo ko thuima tongo hairo ko thuima tongo iko na hari borok wana ma singcha yang ti phadi borok obo haike thuima tongja jabayo sikla sokbai kya tabu kok maya khorok nino afer asaimani Ruma bai Suma Kalai Ruma bai Suma Kalai bisina o obo haike ma tongla jajao buma bufa song busuk joro tui tek to kosto manai tongja jabai khena belekhin wana ma singcha norok samuro khaipuro hunke borok no sabon nai tong samuro khaipurka sikolba khaima kalangu sikolo khaima kalangu talar oi yakung khorong no khorong no ara sikol kelai tongle jon tuksa haike samung tangma sata se haike se na belekhin o wana ma singcha o Bwkhak khorong ni Ruma bai Suma no buma bufa song samung tangnani thangka hanke sikol bai digra roi kalangai se samung ma khaisi o Bwkhak supungna nangnai bile jana nangnai samung tangya khamai ma saya belekhin wana ma singcha o dukho o kogrok no joto hayungni borok rangchani takhuktai bukhuk chong borok ni nukhungo phaiyi norok phai nai phidi bo hai obosta ang tongkha tipara saro Bwkhak khorok noi omo hai sikla koto ngui tongkha tabuk borok no obo haike tuiyei ma tongo borok no mane hamru je mano tam bo haini ni daruna tam wan sumo borok no hamri malala sombab kerikha je agin naimani naikha keri tutui naikha rangbo baikha keri tutui sao ko borok tikra sobai ka angka hamsa songjang liata bonglo borok hagen na thuipai bai sine kya bong live rok live wa hai mang khine te tam khaisa sumu pare liya ba keri sa borok ba live manjali angka te tam khaya rang puise kere biang ngai snai sara salai hamia da lainai niji buma angmun niji bu choli ya tabu der hamia baike nai mas nei ba wana ma singcha ka o nini bung tam sangkamu an bung kha mutari koloi o parani bungo para mo ka tinong koloni jongpui blok na jongpui blok ka do hambai जों yang bayratni Lukurok bai bo जों koklamni bisingtui जों thanglainai nailainai salainai borok tamo kok sano gobani khapangni takhuktai bukhuk chong belaikhino wana ma singcha ke yangni je Lukurok borok tamusa hingke जों yangni kochini bai songbai ang koklamni bisingtui thanai borokni Ruma bai Suma bobo hai borokni obosta ngai tongkha bai sagradi Ruma bai Sumani obosta to onik no sana sering ya sana norok bobo hai nuk hamia ba hamian ta English rok Bangla rok sajangna ya ok borok bai sari norok tam nuk hamia ba hamian tai ko sugya yang busuk jora mani serai phanchini siminda obo serai phanchini simin omo hai serai phanchini simino যখন তে আসাই ফুরু তো কাহামনো আখিনি ন হিমি মানতই দে হানাই চামদানি হানাই আপসগো হগন बर कक मायां थांबा केता tangi achumsabo masa जों होनबोला मांगनि nya बाहायबोला सा हि masang masa tai masang ma ai फेरबा हायं खाता मासां tamo sinmao kaisa samu khani boi tongo no dabal jagawo masa buja khanga tai masa bujago ya बाहायं खाता solai khangka ai फेरसं गबा o bhai solok na norok lai beni nukhung no tui norok wan sumi tam bo bahai tam hori saisine go wana unta borno se digra lai mang tong lai ni ko na ni go wana win tong ta tong ma ba buma bu pha ya kare samtang na thang ko khaisi kalang lai ni ke musu digra lai ma hai wana win tong ta sikala kotama ka ba kanya sub zum ya wana unta wana ma ba la sine sia ki na siang tong ba ke
cái Lukurok nó nâng tam Bahai có cái samung tông này Borok nó phải Kisa kamung sung rồi không phải rồi phải đi samung nung rồi không tui phải đi này giờ có nó musung tam Bahai hay ni musung go Lukurok nó Borok ni nukung có stok hai chong Borok các bạn nhà su su nhà bà samung nung rồi suba phải ni chana musung đó Lukurok nó rừng nó Khorok to sinilia na Borok sini ya Borok sini này có cái 어부스타 좀 하는 게 삶이야. 마치 거짓잖아요. 하긴 빠시네 자. 뭐마 성수 두고 자로 그 말이라고 뭐. 마치 거짓자그래 양 그 하긴 빠시네 자. 그 니니 부문 그 뭐? 무디니. 무디니 따모. 무딘데 브로마. 데브로마 쓰나는 그. orang chani ta khoktai Bwkhak chong chung saimang kai ko chini bai bo saikhanar ga bo black na kha kamjak no gana o kami gana o tonglai nok no gari o tonglai jotono kha kamlajak o Suma bai Rumani kothmarok no saka hanke kana bo silia sana bo silia lachina bo silia ngai tongbai kha borokni o tipara sarok o Bahai asai phaiei bo Bhagavan rok o bahai tagi rohoko bo Bhagavan rok borokni santumani kepalok tam bo Bahai rok asuk da hamyang khana borokni santumani kepalok asuk da hamyang 하미안 온 khana ta tam hune chaisine 하미안 bagin ko ma hebe buki ma tong khata nungki sung kan musung ya da 무슨고 다 무슨 양나 봐 놓고서 카가 무다 하시나 안 큰 놓고서 먹을 먹도 요리 창가 가사 운동 가사 하는 지금 뭐담 칼라이만 지내시야 오늘 칼라이만은 그 와시 우슈너록래 마이록도 짜르파 짜로 부마성 구돌이 tanke 마사로 다 마사리 양나이 봐 마사로 하시나 너가나 봐 아우 승 어버 한요 디프라 사록 보 자가 땀 그 증잘릉 이똥 दुखु कस्त bo jaga manui tong hingke o jungjal rok no phunuknani ground food ni bising tui no o kami rok no borni no khug rok no phunuknani bagui o bakino sung ground food phalajak borokni santumani kepal rok bo Bahai khna bo Bahai ki tubukha borok no asai phaiei tabuk siklangai tongkha borokni obostha thinango röngnok to siniliya develop tungani bo Bahai keng sinai kolok kotornani tipara saro rung srungnani rungnog rogo porinani jora tabuk ge tabuk sikla koto ngai tangma pori jajaya sini kaka yang taisa phaigeri borok ni nok nukhung bo sorkani kunu facility maya hingke mayani bagino borok o Bahai kaka hingke nung tabuk sorkani nok rok mana de musung tam bo Bahai rok sorkani nok wa mana musung ya de mana musung ta ang bo tinok to kisi keplangi tong bakhe watiro suklai tong khana kisi bai khelo phone kisi tong bai kha bebang kisi tong bakhe tana wati khlai tong bai kha nungle kunu nog rok manani bagui nung kunu apply rok khada khaikya sasaka khaikya khala khaikya tam hun malai ni sala sata wife srok mar khanang kagos rok kago aisine mar kha kabang mano lekhai kaisukon lottery kesaya যে বিসিবি সরকার ফাইর মানে ফাই মানে রেখা কাগজে লং লিখনি ন jota hapang slai jago phayo thango rinayo haitana রিনাইও maya to phono তাবো রিনাই মানে তাবো মালাই হলে সালা সাসা নক mana hinim si saitong ko na সালা মালাই নি সাউতা সামাকা আবো মানা taklai bisima de mano সাকলাই বিসুল মালাই সাবলে আর লাই রক নক লাই রক তা aw Bahai kene sini kaka bungtang kam kakani মুক্তারাই কলয় ha muktarai koloi busa khorok tamno tuiyei samung humung tangai bolong halongni mukhiting thakitung no kholoi chawoi hati otlangai o Bahai keno borokni bohok no paglai tongmani mangpili hapang slai jago thango phayo wai bo document bini bebang reinai khepo no khug de mano facility no khug rok krei kaham krei wati pamti klai tong bakya borokni nok rok hingke hapang ni bising tei nok kaham de mano nei rumani maya getaklai bisi 2025 ni salo ma de mano abo tabuk thana snai tongkha maya no maya gabono tabuk sumung achajak hingke jara amchani jongpui block bai khobjak bini to thelakung yango 3 number colony bini bagai norok tamunai khlaiya khoroksa bo oro kamiu tongjajago 3 number colony wo nok hukmaya
joto khorang tisari bini bagai norok grunani bino nok grunani bagai norok kudinani khanya nangnai o bahai hengkele tipra satai unuk tinglak tei unuk tinglak go bai kino chung wai wai phunugui tongo joto jagano kami wo tui lama krei no khu kaham krei tipra sarok jungjau o topic ono chung alaje topic mati sauna kya tabuk boni bosongni bororok phayei joto shep rok no nawi tongmani bagai no o tabuk manthai soktai no khugrok tabuk maya ngui tongo o facility rok bebangno boni bosongni bororok segei kasui tongbai kya boni bosongni bororok phayei je manthai soktai bebak no kasui tongbai kya oni bagai chini tipra sarok kuno shep Maliya lama kaham tui kaham chung ferang kami kami u grei ngui tongo tabuk abo sengmung belai no tabuk kotor ke election ni jarawa chimi kami kami o habai MLA mantri Swnam rohodi norok no tui lama chung ferang bebak no kaham khlai rnai o kogrok samani manui thangka hangke o philei nai sigya o kami rok no MLA mantri manui thangke na sigjagya ko omorong no na sigjagya budok to nungrei tongnal rei tong bod rei tong bisi burung burung no phai hangke election ni jarawo hangke bud rei tong jajao o takhu ke bini jarawon tabuk bud doi MLA mantri man kha hangke o philei na sigjagya o boroni raida abo nainai hini kok saiklang mani khainai hini kok saiklang mani renai hini kok saiklang mani o kamiu ki lama kaham ki chung ferang rok regular phayo ro tui kaham manunggo borong ni tui nyung masa o ayang tuisa ayang khurui manung ko tak pontono nok nogo bebang tui rekha nok rekha jotoni nogo no point rekha mani boko oro tui ja phai tabu go poino tui phaya oro phada phai omo tui ja phai phaya ni noklawo ruba tui ja phai phaya yang phari tui ja phai phaya phaya nahari ko mukti hai simi oro nung satrai sogi tongsiri tui phaidi hne satrai soso 사실 소위 맛 올릴 때 파이디네요. lasina siya obo haike tangai obo phusei ro hopon chogo oro kaiei oro ba haike point doi tui sima nungya 그이능나 가보. omna tomungsi lasima singcha 아, 저기 있던 거. 거기네 갔어요. develop tam khangna yabo 와이르와 정 타나이 비시오 어로니 리포트 만자 그승 거 거액인 스강고 파이야 어로 뜨이 땀노 만능 영라 스뜨이 무속 스뜨이 지북 스뜨이 깬수와 그방마 나이 탕자강 어 리포트 롱로 승 푸누고 이마노 ang 거액인 스강으로 가이백이야 다북 번째 넣어 봐있는 레마 똥코 어로니 지레이럭 릉 스릉내럭 덤커 릉너거 타나이 라마니 어버스타 버버 하이샤이만 কি পরিণাদা মুসুং ন পরিণাদা মুসুং ন বাহাইকে রংনক রগ ও লামা রক থাংলাই সুখলাইমাইয়া মালখং চালুগৈ থাংমাইয়া অরনি থানানি কেন বরংনি নরংনি হাতি বড় ইয়াহদি নরং হাতি বব 시내 바जार 버버. 시내 하트 그 텔레콤 바자. 텔레코 텔레콤 바자. 버버 점포이. 점포이 응. 점포니 어러니 타는 거 킬로미터 프라이 너 6-7 다 7km 네. 바라로 부스 바라로 50টাকা 바라 나오. 50টাকা 라마 하면은 50টাকা 나오. ए आजन फायो लामा काहाम के ओ मालखुं चालनाय रगबो अमसुक बारा गोबां नाया लामानि अनुसारेव बारा गोबां मानावो ओ लामा तिलाय खांके इन्जिन नस्टंनाय जाका ब्रास संनाय अन बागनि रेट गोबां नाजागो तानि बे रेट गोबां नाजाक ओ लामा काहाम का बाहायजां खंबा सा खामयां खांके अरो मालखुं एम्बुलेन्स फान्यानि मादे मानो आबो सोमों कतर ताबुक dati dati no o kamini 3 number kolini ni o kamini lama rokno tui hor chung pherang rokno dati dati supungir nani bagai joto hapang tongnai achugui tongnai rokno kolo kotor rokno ang request khayo no gornis mangpling ni Bwkhak tei ke tini ni mangplik no rok bobo hengjaka khoroksa chung nukhongo phailemani Suma bai Ruma Kalai ni nukhongo ang phaipteni no obo hai kogrobo saima kibjaka nuk phakyanke nukhanke sayawi tongi maya
o mangpili ni bising tuinyo norok nugui bobo hai nang jekha komen ni bising tui chung hori nai tong nai rong no rangchani takhok tai Bwkhak chung no jotono hambai khulumka.